Pahau min masan tabang phat pha, phat hoi eipeuva, tuni lha phat na, mi hijat pi ama maicham a eipuikhomtu Jesu Christa loupina chang hen lang. Amen. Kipa um lheh jengin tuni lha phat te ho, houbung lamkai hon kei phat hin pe u kagel a hile kakipah lheh jengin, ahinla Pathen thu seithem lou, Pathen thu hegil lou akihi jeh hin, akiphalam jin. Hijongle lamkai hon deisah tah a phat hin pe hi gel a hile phat mantam tah ahin, lhaso ding hi pamai kasah in. Kisei thei hijongle mi gapeh sangin, kilutei ding ti hi kakigotna ahin. Tuni lha hi, ijah khah lou jong hipon tin ihet jing sau Job thu hi neocha gaseidoh kit leu hen kanomin. Chujeh chun, tuni lha hi Job thusim isei diu ahin, hiche a kona chu eihon ipi hoilai ikiladoh uva, eiho a dinga iphatchompi thei diu ham ti pa hi, eima ho cheh in ina kigel diuvin, iga kiti masa uvin. Ipi hile Pathen thu Bible thenga lut pai ngal u hitin, Job lekhabu bung 1-na hin sim inge kati. Job lekhabu bung 1 chang 1-na hin sim inge kati. Masangin Uz gamsunga mi khat ana chengin, ama chu amin Job akiti. Job kitipa hi nolna beihel le chondih tah ahin, Pathen gingkhencha um jing, lamse lam peldoh jing mi khat ahiye. Job hin chapa sagi aneiyin, chanu jong thum aneiye. Pathen in athutheng isim u phatthei eiboh peh u hen lang. Job hi athusim ihet soh kei diu jong tahsan aumin. Job kitipa hi Pathen in nolna beihel Bible a dinga asei chu Job hi ahin. Ama a hi seisetna imacha umlou. Pathen agin dan, Pathen atahsan dan, Pathen thu anit dan chu, nolna ding, seisetna ding imacha umlou hela hinkho mang ana hi in. Chapa sagi le numei thum anei e, ti chan chu isimdoh uvin. Anoi lang chu ivet na hile, kelngoi 7000 anei in, sangongsao jong 3000 anei in, bongchal loukai thei, natong thei jong 500 anei in, sanganpi jong 500 anei in, hichengse chu gancha anei ahi. Job hin. Ale, hiche bana hin Job chapate ho hin, Job insung hi, insung nomtah, insung kituhtah, insung hiding ahin, achapate ho hin, pen nikho, tulai a eihon birthday iti ho hi, aman ji phat nu jongle, asopi numei ho jeng jong hi, haimil louvin akou uvin, tichun an neh khom ima abol jiuvin, kipah tah in hinkho amang uve ti chu imu uvin. Aban chu ivet kit na hile, Job hi jingpi tah in athouvin, achapate, achanute, ama chan cheh a dingin maicham asemin taona amanpeh jin. Ajeh chu amaho hi chonsesa hung peng ahin, kahet lou kah le kakigin lou kah in, ahilou le amaho akigin lou kah in thilse bol get uvinte tin Job hin achate a dingin maicham asem jingin. Ahile, nikhat hi, Pathen chapate, chanute kikhopna hin Satan hi agavahlut tai ti chu imu uvin. Satan jong chu amaho kikhopna aga um, agachena hin Pathen in Satan chu, ale nang hilai a hi ipi bol a nahung ham, ati ahile. Satan hi report bol a che ahin, vannoi leiset kaga khol in, kaga vahle in, hichea chu laiya hi hung kahi, ati. Ahile Pathen in, Job, kalhachapa Job khu ipi ti nagel am, ati. Kalhachapa ga ti khelkhel ahin, ama natong, ama mi tahsan um, ama dinga nolna bei ahi jeh chun, kalhachapa khu ipi ti nagel am, ati ahile. Satan chun ipi ti adonbut nam ti ahile, nangin ibang lom lom a phattheina boh a, atoh atham jouse phattheina boh a, agancha khojat, kulpi kikaikhum banga phattheina boh ahile, ipi dinga aman nang nasei lep ding ham? Ve in, anei agou ho jouse khu suhmang peh in lang hile chun, acham lou a nan seiset ding ahi ti chu Satan in Pathen achouna ahin. Ahile chuphat chun Pathen in Satan khut in Job hi ana pedoh tan. Nalo lo lo in ahin vang ahinkho nalah thei lou ding ahi ti chu imu uvin. Ahile, hiche phat chun Job chapate lah a, apeng masapen, alen pen pa, ti tau, eiho pao a dinga chu mi upa pen, ama birthday nikho aman niu ahin. Hichea hin akisuhkhom nauva, birthday amang uvin, hitichun, pumgo thilto ho abol uvin, maicham asem uvin, nomtah in hinkho amang uvin. Ahile, hiche phat na hin Satan hi ahung kipan tan. Thil ijakai, Job in anei agou ho jouse, agancha ho, asoh ho geiyin, hitichun, ahin that in, vana pat in meikong in akelngoi te ho ahal vam in, hitichun achanu achapate birthday mang ho jong chu abonchakei in athat gam tan. Ahile, hichea jong chun, asohte ho, asohcha ho khat khat chun ahung seipeh tauvin, hitobang nakelngoi jouse, nasangan jouse athi gam tai ti ho chu ahung seipeh in. Hichea chun, hichengse thil asoh vang a chun Job hin chonset jong abol pon, Pathen jong imacha amoso pon, Pathen jong athipmo pon. Aman atahsan ngai chu kitup tah in atahsan in, ahile, hitobanga aum jou nunga hin, ama chung jengin jong gotna apeh kit in Satan in, apum in aphah in, an nehna ding, alupna ding, atouna ding, akhut jeng jong hitichun ong louvin apeh jou nunga hin, a inneipi, Job inneipi hin, na Pathen chu taitom in lang nang jong thi jeng tangem ati phat hin, ati leu hin, a insunga konin jong lhepna ahung um tan. Hichea chun Job hin, nang numei ngol pen tobanga ipi dinga hitobanga chu thu nasei jeng ham? Eini hin thilpha jeng jeng ikisan ding ham? Pathen in eipeh ahin, Pathen in akilah ding ahi, atin. Hichan khop a chun Job hin Pathen a kitahna anei in, nolna beihel in hinkho amang e ti chu imu uvin. Chuchu Job thusim hiche lai chan chu ilah diu hintin, adang hi tampi aumin, aloi agol ho jong ahungin, Job ataimo nau jong aumin, Job apachat nau jong aumin, tamtah Job thusim hi sei ding, abonchakei a hi isei uva ahile, tuni lhah jong isei chai lou diu ahin. Hijongle eihon hiche lai kah chu iga sei nom u ahin, hiche chu athusim ache dan ahin. Tuhin eihon Job a kona ipi ikilahdoh thei uvam, ipi ikihil thei uvam ti pa chu, ihet khamkham uva isei diu, eimaho tulai itahsan u toh ikitekah diu hintin. Job chu mi tahsan um, nolna bei akitin. Hitobanga chu Pathen a dinga kitahtah hinkho manga, a insung jong nomtah a semdoh Job kitipa hi tulai khanga eihon ivetton diu apoimo mama jengin. Achanute, achapate jong lung kitoh tah in hinkho amang thei in, ipi jeh ham itile Pathen ahet jeh u ahin. Job in Pathen ahet jeh ahin, a inneipin Pathen ahet jeh ahin, hiche jeh chun achate a insunga kitona anei uvin. Hiche bana chun kachate jong hin, hitobanga Pathen atahsan uva, Pathen aginpet u jong hin, chonset bolkha uvintin, ajole, thilse ana bolkha uvinte, chonsesa peng ahi jeh uvin atin, achate, a insung mite, chonsetna alhah louna ding uvin Pathen henga jingkah seh le taona amanpin, pumgo thilto maicham asempeh jinge ti hi imu uvin. Hiche lai hi eihon tulai tahsan nauva hi ikilahdoh apoimo in, insung nom, insung pha, Pathen tahsante, thulhung chate a dinga chu ipi ham apoimo chu, lamse, lamphalou, thil phalou ipeldoh theina ding u le, Hiti ho lah a ikivendoh theina diuva chu nang le ken phatseh a taona nei angaiyin, phatseh a maicham sem angaiyin, phatseh a Pathen bel angai ati hi iseidoh nom uvin ahi. Hiche jeh chun Job hi atahsanna adet jeh le, atahsanna agil jeh le, ahetchet val jeh hin, Pathen a dinga anei agou jouse ijakai hijongle a-itcha pon. Satan geiyin lhepna, hahsatna peh ding geiyin jong Pathen in ama gingpa, ama lhachapa, anatongpa chu atahsan jal in, Satan khut in jong ahinkho vang nalah lou dingin, eima thil anei agou jouse jong nang khut a kapeh tin, pehdohna chan gei Pathen in anei ngam in ahi. Tuni phat in nang le kei itahsanna hi pehdoh ngam ding le ahiloule loi le gol khat na kon Pathen a kon jong hilouvin, ama khu atahsan dan ga patep in ti thei ding hin tahsanna ineina ding uvem? Tun lhah phat na hi ikikhol apoimo in. Hijeh chun itahsannau hi isuhden u apoimo in, Pathen a kona itahsannau hi suhden apoimo in, nang le kei imihina, itahsa hina, ihetna, ichihna, ithepna vang chu isuhdet jou lou ding u ahi. Nikhat le kilong thotho ding, nikhat le lhepna ilhah tho ding u ahi jeh in. Pathen a ikingai jing uva, Pathen ibel jing uva le itahsannau chu lhamang lou ding. Lhepna itobang um hen lang, hahsatna itobang toh jong leu hen, lhepna a kona ilhah lou ding u, Pathen maicham ibel tuntun diu ahi. Solchah bung 5 lang chu ivet na le, Anania le Sapphira teni thusim imu uvin, amani chu ipi ti tam ati ahile, Pentecost ni jouva, mi jousen, Pentecost ni tahsan a Jesu mina baptisma chang, Lhagao Theng chang ho jousen, anei agou atohkhom uva, ajoh thei ajoh uva, neh thei ahin pohdoh uva, akihop khen uva, kibang chetna ama ama neh kham cheh akihop jing lai uvin, Anania le Sapphira kiti teni nupa hin gambeh khat anei lhon tan, hiche a gambeh chu ajoh lhon in, tekahnan 1000 akhong uve ti taute. 1000 akhoh lhon lah chun 500 chu akikoi lhon tan, 500 hi solchah ho kengbul a ahin choi lhon in ahile, Pathen Lhagao in Peter chu ahetsah chet in, Peter chun ana hetan, ipi dinga nangin Pathen najoh lhep a, hiche hi sum hi hijat bou hi nahin choi ham, nagam man chu hijat bou hi nakhoh ham atin ahile, hinge atin, nangin ipi dinga Pathen najoh lhep ham atin, ahile, apetpet na chun ama athi tan ahi. Hiche phat na chun, gollhang hon apudoh uvin, ama chu agavui mang tauvin ahile, a inneipi hi nilhah langa kho hephalouvin, apau in langa kile lou jeh a chu hung kit himai thei intin, ahung kit in ahile, Peter in jong ana dongin, gam man chu hijat bou chu nakhoh lhon ham atin ahile, hinge atin. Najoh masang lhon a chu nangni a ahin, najoh lhon phat na chu nangni a hitalou ahi jeh in ipi dinga nangnin Pathen Lhagao najoh lhep ham atin. Ven, na inneipu vui ho kotbul ahung gei uve atin. Hiche chan chu ajaman in a inneipi jong chu athi kit e ti imu uvin ahi. Pathen jou lhep thei ahilou dan le, Pathen itahsanna pau hi akeh khat bou tahsan thei ahilou dan chu Anania le Sapphira imu uvin ahi. Ipi jeh a amani chun hitia chu Pathen atahsan lhon pa chu abona ana tahsan lhon talou a, athil joh lhon chu akeh khat akisel lhon a, mi jousen neilhang a thil anei lai uva, Pathen a dia kipah tah a anei jouse atohdoh uva, ama ama neh kham cheh a kihom uva, tah chu thil aneh lai uva amanin gam man keh khat akikoidoh lhon jin ahinkho lhon, hitichun thinan atoh lhon tan. Tunin nang le kei jong Pathen a dinga ikipeh nau hi, Job hinkho banga hi kitah tah a Pathen a dinga nolna bei chan geiya ikitah lou uva, nolna bei chan geiya Pathen a dinga pan ilah lou uva le, imasang u chu thina ahi ti iseidoh nom uvin ahi. Hijeh chun kasopite ho, nang le ken Pathen Jesu Christa itah a, itahsan ngal a, ijui a, ijui ngal a, amin a chonset ngaidamna aumin, ama min a huhhingna aumin, ti ijui ngal ahile, kitah tah le kidih tah a Pathen a dinga nolna bei khop a ijui lou uva le, vangam chu eiho ilut thei lou ding u ahi. Tunin Job hinkhoa imu soh kei uvin, akitahna, akidihna, Pathen a dinga apanna te ho imu uvin. Hiche jeh chun nang le kei jong kitah tah le kidih tah hinkho mang ding ihiuvin. Job min vang hitobang thilse, agancha jouse athin, achate jouse athin, anei agou jouse athi nungin jong, Pathen amoso pon, atahsanna jong alhaso pon, kitah tah in hinkho amang nalai in ahile, Satan in ipi asei kit nam, ati ahile, Pathen koma ahung kit in, anei agou jouse aman jou nungin jong, Satan in Pathen koma report ahung bol kit in, nangin hitobang lomlom a, kulpi banga nagetkhum a naven ahile, ipi dinga natahsan da ding ham ati nalai in ahi. Ahile, hiche a chun, Pathen in apatep kit dingin ape kit nalai in. Hiche jouva chun, nemo donmo leuva hinkho aman jou nungin, a insunga konin, tulai eiho tahsan toh kitoh ahitai hiche hi. Kei ham, koi ham hijongle, Pathen a dinga lunglut tah a ihung kipeh got na, Pathen a dinga phatecha ikimanchah got phat le, i insunga lhepna khat ahung in, i insunga konin, ipi ham khat ahung pot in, i thasetna thei tamtah ahung um jin. Hiche bang chun Job a inneipi jong hin, Job koma chun, na Pathen chu gaosap inlang nang jong thidoh ing tangem atin. Avet jou lou jong chu hitan tin, gotna ti ding ham, phah ho ima hahsatah in hinkho aman chu avet jou lou hitan tin, ahinla Job in vang kitah tah in a Pathen atahsan in, Pathen in eipeh ahin, Pathen in akilah kit ding mong ahi. Chate hihen lang, inei le gou gancha hihen lang, ipi hijongle, Pathen a kona kamu ahin, Pathen in akilah ding ahi. Einin thilpha jeng jeng imu ding ham, thilse jong mu lou dinga nakigel ham atin aphot nalai in, nang, numei jouse lah a numei ngol pen banga thu nasei ham atin ahi. Hitobanga chu nang le kei jong itahsanna pa hi itobangin, hahsatna um hen lang, gentheina um hen lang, insunga kon hihen lang, houbung sunga kona hihen lang hijongle, itahsanna pa hi kei a ding, nang a ding ahi jeh in, koimacha a dinga itahsan thei u ahilou jeh in, hiche hoa chun lhadai pou te, houbung mite ho, kasopite ho, itahsan nau hi tuhdet jeng u hitin, Pathen a dinga kitah tah in hinkho iman uva ahile, nang le kei jong Pathen in, kami tahsan, kalhachapu, kalhachapa, kalhachanu eiti thei ding u ahi. Achuti lou ahile chun, Anania le Sapphira banga chu itahsan u hi, lhinglouva, akeh khat bep itahsan uva ahile, thina in eiho chu eidelpha ding u ahi, ti hi. Tunlhah a chomcha iseidoh nom u hintin, seikhel seival Pathen minin kingaidamin, athutheng iseikhah um le athuneipan ichan cheh a din phatthei eiboh peh tauhen. Keima phatchaina dingin Pathen henga taona hin nei inge. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hepa, nalungset, nangailutna teho kachang uvin. Kalennauva noi leiset, lungdon lungjinna, boina, hahsatna, dammo veisetna, ahiloule thina manna tamtah um hen lang hijongle, tuni lhah phatna keiho houbung sunga hitobang hahsatna imacha umlouva namaicham kabel thei uva, nacha keima jong nathutheng teho hin simdoh a hin seidoh thei a kaum jeh in namin loupi kathangvah in ahi. Tunlhah phatna kaseidoh teho, keimaho a dinga tahsa lhagao a khantou le machalna kanei thei uva, angaitu ahin, aseitu kahin kaboncha dinguva phatthei neiboh peh ding uvin, Nazareth Jesu namina kathum ahi. Amen. Keima phat